Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi daiman bin'amihi ala khalqi alladhi jarat bihil maqadiru biqudrati alladhi yudhriku awliya'ahu fi biharil ma'arifi li wahdatihi wa ahliyatihi. Wassalatu wassalamu daiman ala khairi khalqi sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa hizbihi wa ansarihi ajma'in. Ayyuhal ikhwan wal akhwat muslimin wal muslimat rahimakumullah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuran alladzi unzila ma'ahu wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran wa qala inna arsalnaka shahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabbani kana ma'i fil jannah amma ba'd. Hadratul mutawaddin ashabul fadilah, para sesepuh pondok pesantren, sesepuh madrasah, sesepuh DKM, wabilaula sesepuh DKM Jannatul Firdaus, Bapak Ustaz Dedi Iwa Reng-Rengan, dan mengatur waktu Sohibul Awad Al-Mukarram Al-Mukarram Al-Mukarrami, para sesepuh manakiban Khotama Khalaqoh Yatul Keluar dari berbagai daerah, berbagai desa kecamatan. Ada yang dari Tambun, ada yang dari Rawalinta, ada dari berbagai tempat yang lain, sesepuh dari TKN dan sesepuh-sesepuh yang lain. Wabilaula sesepuh DKM takmir masjid Jannatul Firdaus semua dan anggotanya, dan hadirin hadirat ikhwan dan akhwat muslimin muslimat rahimakumullah. Mudah-mudahan semua yang hadir di tempat yang mulia ini, termasuk dari anggota kepolisian dari Kapolres Kabupaten Bekasi yang hadir di tengah-tengah kita, yaitu Bapak Sultan ataupun Bapak Sultan dari anggota kepolisian Kabupaten Bekasi. Mudah-mudahan semua yang hadir dan beliau semuanya diberkahkan usianya, diberkahkan kesehatannya, diberkahkan rezekinya, dohir dan batin, dan diberkahkan ilmu yang manfaat dunia dan akhirat, diberkahkan keluarganya semua sakinah mawaddah warahmah, dan diberi keturunan yang soleh-soleh berakhlakul karimah, dan diberkahkan barokah selamat dunia dan akhirat. Berkah cita-cita kita, tujuan kita yang diucapkan ataupun yang diingatkan,
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sehat-sehat semuanya. Alhamdulillah. Nikmatilah kesehatan yang Allah masih berikan pada kita semua. Nikmatilah duduknya ibu, duduknya bapak semua, insya Allah akan menjadi keabadian ridhonya. Amin. Akan menjadikan keabadian kasih sayang dan rahmatnya. Amin. Karena bapak dan ibu hadir di tempat yang mulia ini memakai cara mulia menuju zat yang maha mulia. Mudah-mudahan berkahnya mendapatkan kemuliaan dunia dan akhirat. Amin. Di tengah-tengah zaman yang sedang mengkilat, menggemerlap, mempesona, tapi bapak dan ibu syariatnya berupaya dan berikhtiar. Bapak dan ibu hakikatnya kasih sayang Allah, menarik, menetapkan, mengatur, karena sang pengatur al-mudabbir hanya Allah yang maha segala-galanya. Menetapkan ibu dan bapak ini adalah nilai-nilai keabadian di sisi Allah. Dan lagi ibu bapak tempat yang mulia ini sedang mengekspresikan rasa cinta, rasa bangga, rasa kekuatan iman Islam ihsan bapak pada sang kekasih Allah, pilihan Allah terbaik dunia dan akhirat, yaitu Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah cinta bapak dan cinta ibu tidak bertepuk tangan sebelah, diterima, amin, dikabul, amin, oleh hadirat Allah. Hakikatnya Rasulullah pun membalas kecintaan bapak dan ibu, yakin oleh bapak dan ibu. Salah satu ulama besar namanya Sayyid Utsman ataupun Sayyid Utsman memiliki murid yaitu Sayyid Alawi Al-Maliki. Beliau berziarah ke Hujrah Syarifah Madinah Al-Munawwarah dan diikuti dengan murid-murid beliau dari berbagai negara. Maka tatkala ziarah, murid-muridnya itu terus melantunkan solawat berbagai ekspresi, cara takdim dan takrim kepada Habibana wa Nabiyana Muhammad. Lalu Syekh Utsman di depan dan Syekh Alawi Al-Maliki muridnya dan yang lain-lain yang banyak. Tiba-tiba Allah membukakan hijab, namanya mukasafatul ghaib, terbukalah tirai yang tidak tadinya lihat, Allah bukakan jadi melihat. Yang tidak tadinya mendengar di alam ghaibah, Allah bukakan. Ternyata dibukakan hijab untuk Syekh Utsman, maka terbukalah tirai dari alam mulki, Allah bukakan ke alam ghaibah, yaitu tersambunglah, terbuka dengan kekasih kita yang dikasihi Allah yang terbaik, yaitu Habibana wa Nabiyana Muhammad. Maka dipertemukan Syekh Utsman bersama Rasulullah, dan di belakang Rasulullah itu berbangsa-bangsa dan berjuta-juta umat. Lalu ada kelompok terbanyak dari sekian bangsa dan sekian umat. Lalu Syekh Utsman mengatakan dan menanyakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ya Habiballah, gerangan di belakang paduka baginda, siapa itu orang berjuta-juta mengikuti kau dan mengelilingi kau? Rasulullah menjawab, itu adalah orang-orang yang mencintaiku dan aku pun juga cinta pada mereka. Lalu Syekh Utsman semakin penasaran, dan itu yang paling terbanyak, itu kelompok yang terbanyak itu dari bangsa mana dan dari mana? Maka Rasulullah menjelaskan, memberi jawaban, itu dari bangsa yang
Apa? Dari bangsa yang lambangnya merah putih. Pak mana yang benderanya merah putih mana? Indonesia. Berarti terbanyak secara kualitas, mudah-mudahan amin, dan kuantitas pun sudah diakui Rasulullah. Terbanyak pecinta Rasulullah yang membacakan sholawat, insya Allah diraih dengan bangsa yang benderanya merah putih, yaitu bangsa Indonesia. Ya Allah, mudah-mudahan beliau sudah mengakui bangsa Indonesia adalah bangsa yang mayoritas umat Islam dan mereka mayoritas pecinta Rasulullah, termasuk yang ada di masjid Jannatul Firdaus ini, Bapak dan Ibu. Mudah-mudahan kita semua termasuk di dalamnya, amin. Nikmati oleh kita semua. Mari shollu ala nabi. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibina tawassalna bismillah wa bin hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah min ahlil badriyah. Dengan sholawat Badar, kalau kita lihat tafsir-tafsir yang besar, betapa kita pedih, haru, dan mengerikan. Karena waktu perang Badar itu, Bu, 313 umat Islam, sahabat Rasulullah waktu itu, sedangkan kafir Quraisy dan sekutunya 1000 lebih. Lalu dia mengepung dan berdatanglah ke Badar. Rasulullah sudah di Badar. Rasulullah di Badar dan meninggalkan Sayyidatina Ruqayyah, putri beliau tercinta, yang ditikahi oleh Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Beliau tidak ikut Sayyidina Utsman waktu perang Badar itu, dan Sayyidatina Ruqayyah di waktu perang Badar Rasulullah SAW karena sakit meninggal dunia. Satu. Yang kedua, di waktu perang Badar itu para sahabat belum lama datang ke Madinah. Datang ke Madinah belum lama. Rasulullah sudah mempersaudarakan antara Ansor dan Muhajirin, maka masih proses. Rumah pun belum punya semua. Ada yang masih guguk dan sebagainya. Bahkan salah satu sahabat memanggil untuk mengikuti perang Badar, maka saling memanggil, wahai fulan, mari kita berangkat ke Badar. Kata sebagian sahabat yang ada di rumah, ya saya siap, saya juga akan berangkat. Tapi ternyata, Bu, yang sahabat yang nunggu di luar, kenapa kau lama banget? Hayu pergi, mari kita menuju Badar. Ya, tunggu ya. Apa tunggu? Karena dia mau pergi ke Badar, belum punya yang mau dipakai untuk menutup aurat. Karena tidak ada pakaian, maka meminjam pakaian sarung yang biasa ataupun samping kalau di Indonesia yang biasa dipakai oleh sang istri. Itulah kepedihan waktu sahabat mau perang Badar. Tapi mereka dengan keyakinan yang kuat, kecintaan yang kuat, dan kesiapan mental yang sudah tertanam iman Islam ihsan, maka berangkatlah ke Badar. Dan pertolongan Allah diberikan kepada sahabat
sahabat Rasulullah, maka berhasillah perang Badar, diraih kemenangannya oleh umatul muslimin yang dipimpin Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu sebelumnya hasil daripada dilahirkannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Insyaallah doa ibu, salam dari ibu dijemput kasih sayang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak disia-siakan. Rasulullah secara jasadiah di Hujrah Syarifah Madinah Al-Munawwarah, secara ruhaniyah beliau yang tidak tertutup oleh ruang dan waktu, semua dimiliki, dan posisi beliau diilmihi di sisi hadirat dan Allah fi maq'adi sidqin inda bai'i muqtadir, di sisi Allah yang Maha Kuasa. Mudah-mudahan kita sedang bersamanya. Amin. Sohib tahan mereka terus, bapak ibu sedang menyertai para ansor dan muhajirin. Amin. Itu apa dilahirkannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ke muka bumi ini untuk apa? Sebagaimana firman Allah, Inna arsalnaka rahmatan lil alamin, untuk rahmat bagi seluruh alam. Dan mana yang paling inti yang dibawa oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk semesta alam? Wabil aula untuk manusia yang ada di muka bumi. Alatnya Allah sendiri yang berfirman di surah Muhammad itu sendiri ayat ke-19. Bagaimana firman Allah? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu inti dari semua rangkaian dalam dinullah, dinul Islam. Intinya itu, karena untuk menyempurnakan apa yang dibawa oleh seluruh anbiya wal mursalin yang 124.000 nabi dan rasul, semuanya membawakan itu, yaitu kalimah inti tauhid, kalimah inti iman, kalimah inti Islam, kalimah inti ihsan, yaitu kalimah la ilaha. Nah, itulah maulidan walada yalidu wiladan. Maulidan ya bisa isim makan, bisa isim jaman, bisa juga masdar, bisa juga maf'ul. La ilaha. Ibu sudah mengenalkan kalimat itu. Itulah yang dibawa oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi yang kita ucapkan, apakah sudah tersambung antara ucapan dengan ingatan? Yang dipertanyakan, kita sering mengucapkan sholawat, kita sering mengucapkan la ilaha. Sudahkah tersambung dengan ruh kita? Sudahkah tersambung dengan kolbun kita? Maka kita sendiri yang tahu kan. Ibu misalnya baca dikir, bapak baca dikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tiba-tiba pembagian snack mulai dilancarkan, terus diedarkan. Maka la ilaha illallah yang kita ucapkan, lisan mengucapkan la ilaha illallah, hatinya memikirkan isi snack. Suka ada dalam hati kita, suka. Alhamdulillah satu sudah jujur bapak dan ibu. Mudah-mudahan kejujuran bapak sebelum diperiksa berarti bapak sudah hasibu qabla an tuhasab. Bapak sudah menghisab diri, sudah mengevaluasi diri. Ibu pun sudah mengevaluasi diri. Insya Allah mudah-mudahan tidak dihisab nanti. Amin. Karena sekarang sudah sadar, mengakui.
Mengakui apa? Dulu dibacakan la ilaha, dalam hati kita dipikir snack itu apa isinya, la ilaha, tempe telur, la ilaha, pakai daging enggak, la ilaha. Misal, lalu disuruh kita tahlilan di tetangga ataupun saudara, ya biasa dikir lagi, kita dibaca dikir lagi, terus dibagi lagi dan macam-macam, bahkan memikirkan yang lain-lain terus. Itu namanya siyah, itu namanya apa? Berpisah apa yang diucapkan dengan yang diingatkan. Namanya apa? Kalau kata orang Sunda, beungeut nying hareup hatemu. Agak paham bahasa Sunda itu ya. Beungeut nying hareup hatemu mungkir, badan menghadap hati menjauh, ingkar. Itu namanya. Kalau bahasa Arabnya apa? Bahasa Arabnya apa? Munafik. Munafik di mana kedudukannya? Ya paling bawah nerakanya. Naudzubillahi min. Tapi kita mengakui cinta Allah. Arabtumullah. Kita mengaku makrifat pada Allah. Kadang-kadang mengenal Allah dengan bahasa, mengenal Allah dengan ucapan, mengenal Allah dengan tulisan, tapi hati kering kerontang. Arabtumullah falam tu'addu haqqahu. Kita mengaku mengikuti Nabi Muhammad, makrifat kepada Allah, tapi tidak mendudukan semestinya dalam hati karena kita kering kerontang. Berarti kita munafik. Aku aja dari sekarang, mudah-mudahan Allah mengampuni, amin. Lalu dikirnya kosong, maka waktu sholat pun gentayangan. Usolli fardhu dhuhri arba' rakaati mustaqbilal Ka'bah ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Mata dipejamkan saking ingin menyatunya, tapi begitu bar, mestinya kalau begitu Allahu Akbar, mestinya hati kita merasakan eksistensi akbar ya Allah, merasakan keakbaran Allah. Tapi yang ada, yang akbar ini susah, bingung, masukkan gentayangan hati kesana kemari, yang akhirnya tatkala sudah pabaliut, kata orang Sunda, hate jeung bahasa, maka akhirnya nu ditingali deui ku soca aya di hareupeun urang gerai nu make aksarana hadiah jarum coklat. Dibaca urang hadiah jarum coklat, hadiah Ajinomoto, baca lagi. Habis itu baca lagi jadwal di masjid, baca lagi terus laporan penelitian. Bulan Agustus September sekian juta, saldo sekian juta, beres, sudah masuk lagi kreditan dalam hati. Pas namanya sholat menurut ilmu fikih muftatahatun bitakbiri wa muftatamatun bitaslimi. Diawali dengan takbiratul ihram, diakhiri dengan ucapan salam. Itulah sholat pandangan ilmu fikih. Mudah-mudahan kita mendapatkan kesempurnaan, amin. Dalam tauhid keyakinan kita, tasdikul qasdi sihatul akli, benar tujuannya, sehat akidahnya. Dalam tasawuf anta'budallahu ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Jadi anjeun kudu ibadahnya seakan-akan kamu melihat Allah. Kalau tidak merasakan itu, rasakan aja, yakini saja Allah tetap Maha melihat. Nah, itu kan. Maka dikir kita banyak lupa, sholat pun banyak lupa, lagi baca Quran pun lupa. Apa esensi Al-Quran? Apa asrornya Al-Quran? Baca sholawat pun kita banyak lupa. Apa asrornya sholawat? Tatkala ruhnya sholawat tidak ada, ruhnya Al-Quran tidak ada, ruhnya sholat tidak ada, ruhnya semua doa kita tidak ada, maka hati karena kering kerontang, tidak mengenal Allah yang kita sembah, tidak menuju kepada Allah yang kita dambakan, yang kita harapkan, maka yang ada sholatnya sholat ya dikatakan firman Allah, fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Sedangkan yang kita harap sholat itu membentuk kita
kita qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Nah, inilah dua pilihan ini kita yang akan tahu masing-masing kita harus bagaimana ya cara merefleksikannya, harus bagaimana, tak lain dan tak bukan Allah berfirman sesudah itu, yaitu dzikrullahi akbar. Ingatlah Allah akbar, itu lebih agung. La ilaha illallah, yang diucapkan, yang diingatkannya pun juga harus hidup, yaitu hati. Zikir apa yang diingatkan? Yaitu zikir hofi, kata orang tasawuf. Zikir hofi, kata orang thariqah. Yaitu ingat Allah di hati, yang tidak ada satupun orang yang tahu kecuali bapak dan ibu. Nah, maka akan bersinergi apa yang diucapkan dengan yang diingatkan. Caranya bagaimana? Tetapkan dalam kolbun ibu, dalam kolbun bapak. Hudurul qalbi ma'allah, hadirkan hati, ingat Allah, la ilaha, lalu hidupkan di hati. Maka sudah tersambung itu, bapak, ibu, dimanapun bapak berada akan terus mengingat Allah. Tatkala lupa, ibu akan ingat kembali. Tatkala putus, bapak akan menyambung kembali. Maka akan menjadikan seluruh ruang dan waktu bapak menjadi ma'rifatul ma'bud indal ibadah. Bapak akan mengenal Allah, yang bapak sembah, yaitu di waktu ibadah. Dan bapak akan ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah, dan bapak dan ibu akan mengenal Allah sebelum geraknya ibadah sholat, geraknya ibadah baca Quran, geraknya ibadah sholawat. Dan bapak akan mengenal Allah ma'rifatul ma'bud ba'dal ibadah, dan bapak akan mengenal Allah dikala bapak sudah beribadah secara dohir, yaitu sesudah ibadah sholat, sesudah ibadah baca Quran, sesudah ibadah baca sholawat, sesudah ibadah makruh ataupun ghair makruh, bapak akan aktif terus ingat kepadanya. Lagi makan ingat Allah, lagi minum ingat Allah, waktu malam ingat Allah, waktu siang ingat Allah, la ilaha illallah. Bapak makan ingat Allah, ibu minum ingat Allah, makan bapak, minum ibu, di rahmat Allah, la ilaha, abadi inti terus di mana mau makan mau bersinar, la ilaha. Jadi tahu, oh sholat kita lupa tadi, oh bacaan Quran kita lupa, maka waktu itu juga akan hidup. Kalau tidak tahu begitu, tidak sadar begitu, maka tidak akan membentuk sholat. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Tidak akan membentuk sholat kita itu, yaitu akan mencegah perilaku fahsya dan munkar. Tapi tatkala ingat Allah, hatinya, ucapannya nyambung dengan hatinya, maka akan terus mengalir ke rasa yang akan membentuk dalam jiwa ibu, di kolbun bapak akan menjadi mahalul ma'rifat. Jadi kolbun bapak akan berlabuh, akan jadi tempat ma'rifat kepada Allah. Enak kalau sudah di sana. Kalau sudah ma'rifat ibu kepada Allah, mesti akan muncul nanti mahalul mahabbah, tempatnya cinta di kolbun ibu. Kalau sudah mengenal Allah lalu cinta kepada Allah, maka ruh ibu, jiwa ibu, sir ibu akan mahalul musyahadah, menjadi tempat musyahadah, menyaksi kepada Dat yang maha mengatur, Dat yang maha menciptakan, Dat yang maha memberi, Dat yang maha menyayang. Siapa? Allah, la ilaha. Sungguh kalau itu sudah hidup dalam hati ibu, hati bapak, maka itulah yang disabdakan, yang difirmankan Allah dalam Quran di surah Al-A'raf. Walladzina amanu bihi
orang-orang yang iman bihi kepada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa azzaruhu dan memuliakannya, wa nasaruhu dan menolongnya. Menolong Nabi Muhammad, menolong Allah, bukan Allah butuh ditolong, bukan Nabi Muhammad butuh ditolong kita, tapi efek dan dampaknya kan kita yang ingin pertolongan. Itu dijadikan doa taklim dari Allah dan Rasulnya untuk kita, maksudnya begitu. Kasih sayang Allah, Rasulullah menyampaikan. Maka yang mengikuti mencintai Rasulullah itu adalah dampak positifnya untuk kita. Itulah karena hal jazaul ihsan ilal ihsan, tidak ada kebaikan kecuali balasannya kebaikan. Sholawat ibu, sholawat bapak, semuanya insya Allah Allah memberikan kehormatan kepada Nabiullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabiullah Muhammad pun memberikan syafaat kepada kita semua. Amin. Atas dasar perintah Allah, hakikatnya syafaatul maula, pertolongan Allah. Itu tuh. Wa nasaruhu wattaba'un nurul ladzi unzila ma'hu, dan mengikuti nurnya, cahayanya. Ini bapak ini, ibu ini, semuanya sedang sholawat itu mengikuti nur yang tidak tertutup oleh ruang dan waktu dan tidak terhalangi oleh semua dimensi. Tatkala bapak ibu mencintai Rasulullah, hakikatnya mencintai Allah, maka bapak dan ibu akan tersambung bersama frekuensi Rasulullah. Sekarang zaman semakin menghebat, menggemerlap. Yang tadinya jauh menjadi dekat, yang tadinya gelap menjadi terang. Di seluruh penjuru bangsa, di seluruh penjuru negara, khususnya di Indonesia, Kapung Kurma, Pararoek, misalnya di Dallas, ayo menjadi cara neon, listrik, laras itu kan. Di Tasikmalaya, di Garut, di Ciamis, di seluruh pelosok sekarang sudah terang. Dulu gelap, itu berarti yang dulunya gelap sekarang terang. Minat dulu mati lan. Apa hubungannya? Sungguh kalau tidak dilahirkan Nabi Muhammad SAW secara syariat, Allah tidak akan menerangi bumi ini. Laulaka ma khalaqul aflaq. Kalau bukan karena engkau Muhammad, prima Allah. Bukan Allah butuh oleh Muhammad, bukan maksudnya. Karena Allah memberikan contoh untuk Muhammad, itu jadikan contoh untuk semua umat. Kalau bukan karena engkau Muhammad, kalau bukan karena engkau, maka aku tidak akan menjadikan, menciptakan seluruh semesta alam. Itulah Nabi Muhammad, kemuliaannya di sisi Allah. Nah, maka ini terangnya di masjid ini, di jalan raya di mana ada keterkaitan nur. Maka nurun ala nurin yahdillahu li nurihi man yasha, yaitu nur Muhammad itu adalah nurun ala nurin, cahaya di atas cahaya. Maka dalam Al-Barjanji betul ada anta samsun anta badrun anta nurun fauqa nuri, anta samsun anta badrun anta nurun fauqa nuri. Sudah paham semua ya? Itu cahaya di atas cahaya. Cahaya di atas cahaya secara rahasianya apa? Nurun ala nurin. Di ruh ibu sudah ada, di ruh bapak sudah ada, karena sejauh mata memandang sedang melihatnya kita sekarang, tapi dalam ruh sudah merasakan ini adalah kemahabenaran Allah mengutus Rasulullah. Tapi kalau sudah hidup dalam ruh kita, sudah hidup dalam jiwa kita, mesti akan muncul kekuatan dzikrullahi akbar. Karena apa? Karena di tulang rusuk, di bawah tulang rusuk Rasulullah, dalam Al-Barjanji ada wasumi'a fi sulbihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah dzakarallaha ta'ala walamba. Ada ya? Wasumi'a fi sulbihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala walamba.
sangka kuping, dan terdengar di bawah tulang rusuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, zakarullah, selalu ingat pada Allah, walabba, dan talbiyah, selalu siap Rasulullah. Dikala suka, dikala duka, Rasulullah selalu menghadap pada Allah, talbiyah. Nah, coba tanamkan dalam ruh ibu, dalam ruh bapak. Mesti bapak selalu akan siap. Tatkala suka, ingat Allah. Tatkala duka, ingat Allah dalam ruh. Karena kita sadar hamba yang tidak bisa memaksa dan tidak bisa menghindari. Kita ini hamba. Sehebat apapun kualitas kepintaran bapak, sehebat apapun kualitas kekayaan ibu, sehebat apapun kualitas kepopuleran bapak dan ibu, tetap tidak bisa kita menahan apa yang Allah kehendaki. Betul Pak? Diberi bisul benih baik, orang tuh bisa nyarek. Kalau memang benar itu badan bapak, kekuatan bapak, kekayaan bapak, ilmu bapak, coba tatkala bapak sakit bisul kecil aja, lari, wahai bisul, nggak bisa. Bapak coba datang ke puskesmas, bapak coba datang minta doa Pak Kiai, bapak coba datang ke apotek, itu berupaya. Berarti bapak bukan pemilik. Betul Pak? Waktu helai bapak, waktu sisi duan, berarti bapak tuh bisa musir sisi duan baik. Tetap harus berupaya. Berarti segala-galanya masuk tenggelam kepada ruh dan jiwa kita, semuanya ada penggerak, ada penentu, ada pemilik. Siapa penentu yang sebenarnya? Siapa pemilik yang sebenarnya? Siapa pemberi yang sebenarnya? Siapa pengasih penyayang? Hanya Dia yang Maha Satu, yaitu yang namanya, yang menghimpun semua sifat kesempurnaan, yaitu ismu, dan namanya Allah, la ilaha illallah. Maka tatkala bapak menyebut la ilaha illallah, nama zat, maka bapak sama menjamu semua nama. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, terus semua ke bawah Pak. Walaupun bapak diucapkannya itu satu, tapi yang mengucapkannya tersambung apa yang diucapkan dan yang diingatkan. Lamun kurang torikoh mah dikiri jaharna diucapkan, dikiri hokina diingatkan, nyambung karena rasa. Jadi rumah hirup teh dikanya, rumah hirup teh dibere, rumah hirup teh dipika dedeh, budak nu maha sagala-galana, sahan kaduna Allah, la ilaha. Ibu ain kagungan putra, bapak ain kagungan putra, ain opat, ain tilu, ain lima, leres. Ibu ain tilu, ain opat ini. Di antara mungkin ibu kagungan putra opat teh. Nuka hiji na malam nuka leresan pameget geuning pangkasep na nuka hiji, nuka dua biasa-biasa sok aya kan. Insyaallah da kara rasep sadayana oke. Ngan di antara nu pangkasep na teh di antarana nuka hiji. Kunaon nuka dua biasa-biasa, nuka tilu biasa-biasa, da kuduna mah lamun cik akal manusia mah kuduna nu pangkasep na nuka opat. Terus ulah nuka hiji bahkan karek latihan. Terus kuduna nuka opat, leres. Tapi geuning nuka hiji nu pangalusna, lain nu ibu, lain nu bapak. Da bapak mah kur sebatas derma ngajalankeun ikhtiar, leres. Hakikat nama da ketentuan mah nu gaduhna, al-mudabbir Allah, la ilaha illallah. Sok muludankeun mengikuti apa yang dijalankan Rasulullah, yang diingatkan Rasulullah. Maka Rasulullah bersabda, afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli, la ilaha nupang agung-agung nanuku kaula diucapkeun jeung ku nabi samemeh kaula teu aya deui iwati kalimah la ilaha. Mananya kal di zaman ayeuna semakin maju, semakin menggelap, menggemerlap, kadang-kadang ari hate ku poho maka Allah lain kalah narimakeun kan maparin teh, kalah loba sering datang ka Allah bari mawa maksiat. Betul Bu? Betul.
loba karena naon tongoy. Semakin dinina bobokan, semakin dibubungah, semakin dimanja, semakin cautak gitu. Karena ketidaktahuan. Maka fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Sok tanyakeun bageun lamun teu apal. Ngarah abus kana ruh kana rasa da eta bakal balik teu bageun. Ibu mah untung, terus saya sinyal bapak, terus saya sinyal, buktosna bapak datang ke masjid ke dia. Ibu datang ke masjid. Masjid ngajareng di mana-mana bagus, leres Bu. Tapi kunaon ka masjid teu daratan. Nah eta teh teu damang sampean, teu damang soca, teu damang panangan, atamal teu damang ruh. Teu damang ruh. Aturuhna urus. Aturuhna piara ku urang sarerea supados damang. Damal hayangeun maca Quran moal hayangeun dikir ari keur gering hate mah leres bae. Badan nama jag-jag balik olahraga fitness rek badminton rek main balik naon bae kuat ngan hatena kan keur teu jag-jag keur meregu teu purun we ek maca sholawat teu purun ek maca Quran teu purun rek salat teu purun karena hatena teu damang eta sadana leuheung lamun karek gering diubaran menjadi tulu cager coba lamun geus katutup khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim lamun tos nutup Allah ka eta hamba naon pertama kana hatena kadua kana pangpingna katilu kana paningalina tos laku kajeun teuing Bro Ibrahim masjid caang di mana-mana pintuna gede-gede da teu kaciri di alawang masjid nu kaciri teh di kotik we ya Allah eta teh lain batur urang lamun di karapoho laras kitu nya la ilaha terus tadi nu dibalaan naon nu dibelaan mah kahayang nafsu we dunia nu dihayal padahal sehebat apapun ngalamun kekuatan jabatan ilmu popularitas dunia nu dipikirkeun ku urang nu didatangkeun ku urang salilana tetep eta pana nah dunia nu ningalikeun urang atawa urang nu ningalkeun dunia nu ti heula nya ari bro di juru bro dipantau mah loba luyuh layah di mana-mana matak di mana maut ge secara jasad mah loba nu ngabringkeun make mobil make motor itu wah ngabro tapi ruhna mana nu nganterkeunana sedengkeun bakal diperiksa ruh jasadna mah minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra jasadna mah tina tan asalna dibalikeun deui kana tan engke digugahkeun deui nu kasakalina nyaeta di mahsyar padahal kabeh gumantung kana ruh lamun ruhna tuluy seueur eling ka Allah seueur ngaos Quran seueur sholawat seueur amal saleh saleh ruhna asak jadi ikhlas maka casing ibu bukan casing yang sekarang casing bapak bukan casing yang sekarang sungguh tatkala ruh ibu ruh bapak masuk ke dalam jiwa kamalna Allah jamalna Allah jalalna Allah qaharna Allah la ilaha maka ku sifat kamalna Allah ibu akan lebih disempurnakan bagaimana kan iya ibu akan menduduki surga jannatul firdaus amin ibu akan menduduki jannatul firdaus bahkan kecantikan ibu itu di atas kecantikan widadari amin sabar ibu bapak ketampanan bapak itu di atas ketampanan para ahli surga itulah karena bapak akan menduduki surga yang ditetapkan oleh Allah untuk hamba-hamba yang menemui Allah dan hamba-hamba yang segala sesuatunya karena Allah mudah-mudahan amin la ilaha eta untungna dikir mak saranku ibu bapak mumpung aya kene di dunia da malila ieu teh paling oge 50 tahun deui ku sabaraha puluh yang tos aya laras kan untung aya generasi bakal datang ieu murang kali urang sadana ieu mudah-mudahan sing janten para ahli ibadah amin ahli amal soleh amin para pejuang agama amin anu menjadikan sinar anu ti rasul rahmatan lil alamin diraih ku para generasi anak cucu kita yang hadir di tempat yang mulia ini
anak cucu kita yang sedang pesantren sekolah, anak cucu kita yang sedang berproses. Mudah-mudahan Allah melimpahkan berkah karunia-Nya. Amin. Eta cita-cita urang. So bagus kadinya. Itulah wa kana sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah fi kulli ahyan, dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mengingat Allah dalam segala keadaan. Ku ingat ka Allah ku zikrur rahman mah di mahsyar oge engke teh batur keur bingung, batur keur prahara petaka bingung, papanggih anakna jeung budak jeung inungna tuluy pamajikanna jeung sarati bingung, papanggih sok sieun cili jongklokeun. Tapi hamba-hamba Allah yang selalu mengingat Allah di kala suka dan duka kumaha? Hamba ahli zikrur rahman di mahsyar bungahan, aman taya kasulitan karena ridho na pangeran la ilaha. Kunaon akang kana la ilaha illallah keun bongana geus rada jarang ayeuna mah geuningan padahal eta intina. Bongan ayeuna mah paring-paring kadenge teh sanu ngadenge ulah ilaha illallah sahanya mautnya dipake keur ari ngagotong pasaran. Padahal eta teh kakayaan umat Islam. Komo deui jeung kala sok cili jebewan cili salahkeun la ilaha illallah mah sakabehna kudu ngahariji. Amin. Tong parbut nu itu parbut nu ieu tuluy silih bidahkeun, tuluy silih salahkeun, nu kunut jeung nu teu kunut parasea durder tungtungna mah eueuh nu salat acan geus eueuh nu salat mah rugi nu nyalahkeun kunut, rugi nu nyalahkeun teu kunut. Ayeuna ulah pasea sok balik kabeh eling ka Allah bageun la ilaha kadinya didinya sadaya didi nah tamalilah bagus. Susah sementara, bahagia sementara, sakit sementara, sehat sementara, cantik sementara, tampan sementara, dunia sementara, akhirat selama-lamanya. La ilaha illallah. Eta akan untungna kumaha eta la ilaha illallah nya urang teh sementara teu lila. Di dunia 70 tahun paling ge jarang, 80 jarang, 80 leres pas. Geus baralik bari nu balik mah loba saneun urang ti kamari leres tetangga baraya dulur loba balad sahabat mendok urang loba. Kekeuh we hate matongo yai keur poho rasa urang mah moal da ieu dibebenyokeun ku sagala kanikmatan nu aya di dunia tetep we asa bakal gila leres tipuan bagur eta sok menikmati dunia dan teu nyarek kaya. Islam teh henteu nyarek jabatan, henteu nyarek populer, henteu nyarek pinter, henteu ngan kabeh balikeun ka al-musabbib anu nyababkeun anjeun pinter, anu nyababkeun anjeun beunghar, anu nyababkeun anjeun sehat. Saha al-musabbibna? Allah la ilaha illallah. Eta bagus so tadi diukur balik ka ditu, ari balik di ditu teh nu kadua kalina urang hirup engke nu kadua kalina urang hirup engke di ditu teh sabaraha tahun? 10 tahun, 100 tahun, 1000 tahun, sanes 100 tahun, sanes 1000 tahun, sanes 1 miliar tahun, tapi khalidina fiha abada, selama-lamanya. Maka kacida untungna ibu bapak ayeuna mutabaah ka Rasulullah, dan Rasulullah menyarandena kadat Allah anu maha bako. Ibu kada nyarandena kadat Allah anu maha bako. Tadi kalimah dikir, kalimah sholawat, kalimah Quran dibacakeun. Eta teh kalimah-kalimah keur ngabakokeun bapa jeung ibu, ngakalkeun dina rahmat dina ridho ampunanana. Eta tatkala urang di dinya balik ka ditu, kumaha balik ka ditu lamun urang teh karena Allah? Rek naon dipake? Abdi mah osok salat bapaknya tapi poho ka Allah misalnya salatna. Salat urang teh nu saena wae we heula cik waktos 5 menit lah. Sadinten sawengi teh berarti 5 kali leres. Kali 5 menit berarti 25 menit. Kalikeun kana yuswa 60 tahun berarti kursa tahun setengah na kalkulator teh misal.
teu acan kakorten ku ibu mah ku head, kakorten ku iradah, kakorten ku nipas, terus bapak oge kakorten abi sok sering kakorten ku naon, ku ari nuju angkat-angkatan mah di jama we. Aya jama sampurna, jama tam anu opat lamun lohor asar oge opat, keur majar mah da sasteringna mah jama kosor we. Keun da perintah Allah itu kuduna bageurna Allah. Tuluy urang teh lolobana mah poho. Ku salat kumpul mah bageur, lamun urang eta salat teh inungna ibadah, dipake nyarandekeun ka Allah. Komo salat urang dihitung loba urang, dina keur salat urang teh loba bener, salat teh ikhlas, eling ka Allah tah poho. Seseringna orang keur salat malawul apa ikhlas malawul leres disodorkeun ka Allah caritana teh meser surga urang bari salilana Gusti karasa moal lamun teu karena rahmat jeung ridho Allah mana mungkin bisa meuli surga rek kana badan urang cabak urang tingali ieu mah sota urang pake ningali kana neon pake ningali kana sawah kana kebon ka langit kana bintang ka panon poe kana lautan tuluy sejauh mata memandang ieu nikmati Allah luar biasa moal kape serbageun ku salat urang mah ieu nikmat Allah nu sakitu ahengna laras Bu wa in ta'udzu nikmat Allah la tuhsuha lamun teh mah rek ngitung-ngitung nikmat Allah moal ka itu kumaha ngitung nikmat Allah sangkan Allah nampi karena syukurna urang pidauh Kangjeng Nabi ida dakartani sakartani di mana anjeun dikir ka kaula saur Allah nyaeta anjeun keur syukur ka kaula jadi urang teh atuh nyukuran nikmat soca nikmat cepil nikmat pangamung nikmat nyarios nikmat ngariung nikmat sagala perkara nikmat imam nikmat eueup nikmat naon-naon teh lamun hirup mah hatena dikir ka Allah ucapanana eling ka Allah meureun zakatna salatna puasana eta janten ibadah teh janten puasa syukur jadi salat syukur atuh meureun eta urang sonon mamna eueutna urang ngariung mungkulangna ieu oge da karena aya dasar karena fa'lam annahu la ilaha jadi syukur bapak ngariung di dieu teh syukur ibu ngariung di dieu teh lamun geus ida dakartani sakartani di mana anjeun dikir ka kaula berarti anjeun syukur ka kaula la in sakartum la azidannakum lamun anjeun bener syukur ka kaula mesti kaula nambahan nikmat amin nikmat nu mana di dunia mudah-mudahan kami nikmat ibu bapak sadayana amin ngan la azidannakum bila wa Allah lamun diabadikeun ka urang eta kaabadian nikmat Allah kaabadian karunia Allah engke di yaumal jazaa hari pembalasan la azidannakum aku tambahkan nikmatku buatmu amin apa surga Firdaus, surga Jannatul Ma'wa, Jannatul Naim dan surga Ma'rifat yang dihidupkan oleh bapak dan ibu maka akhirnya masuk surga bukan karena hebatnya orang ibadah bukan karena hebatnya segala perkara tapi karena fadl sareng karunia Gusti maka kul bifadlillahi wa birahmatihi ucapkeun ku aranjeun hei hamba-hamba Allah iman kalayan fadl jeung rahmat Allah urang ngadiung di dieu kalayan fadl sareng rahmat Allah engke oge lebet ka sawarga mudah-mudahan lebet sadayana amin pabidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un tah kulantaran fadl jeung karunia Allah anjeun dihampura dosa anjeun abu surga anjeun kenging rahmat Allah sehingga henteu ka neraka sok sing bantu jadi punculkeun bungah dina ibadah ti ayeuna keneh punculkeun bungah dina salat punculkeun bungah dina keur ngadiung ayeuna maulidan punculkeun bungah dina urang keur pangaosan ieu sabab pangaosan maulidan jeung hari ngumpul teh mahlulu kanya ka deuleuh Gusti la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah urang sareng la ilaha illallah
la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah. Abus karena hati dikir bapak jeung ibu berarti bapak bakal digabungkeun sareng hadratus samawat getaran ahli langit. Nyambung karena hati dikir bapak berarti ruh bapak insya Allah disarankan sawerengan malaikat Allah. Amin. Sabab ruh bapak sudah menembus malakutiyah. Amin. Tulus baru bapak semakin merasakan kecintaan kepada Allah, lauqan syauqan walauqan wa wujdanan, rindu ka Allah, cinta ka Allah, rasa nikmat bapak keur emam keur eueut keur hilu keur naon bae dahu dibarengan ku rasa nikmatna bapak kumaha ka Allah. Boga rasa rumasa dina hate jeung ruhna maka semakin tenggelam zauqan wa wujdanan, rasa anu bapak mangihan dina eta rasa maka bapak bakal wal fauzu biridhallahi ta'ala, bahagia bapak dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Natijah insyaallah ruh bapak, jiwa bapak tatkala itu telah diangkat oleh Allah kepada maqam jabarutiyah, nilainya di alam jabarut. Terus semakin tuluy bapak sehingga dengan dikir bapak, ingatna hati bapak, rasa rumasa bapak ibu di mana wae keur kumaha bae kumerep ka Allah teu bisa ngabalieur ti anjeunna nempo gunung nempo lautan nempo bintang nempo malam poe keur bunga keur susah hate teu ngabalieur ti Allah nu gaduhna hate ruh bapak nyambung terus maka bapak sudah posisi di lahutiyah. Di mana lahutiyah itu? Di ruh jiwa bapak yang sangat dalam tenggelam rasa itu, maka posisi bapak sudah sampai di yartakil abdu ila hadratil kursi, terangkatlah ruh bapak, kolbun bapak kusabab mengucapkan bapak kalimah la ilaha sampai ke mana? Yartakil abdu ila hadratil kursi, terangkatlah seorang hamba sampai ke hadirat Allah. Saha nu dugi ka hadirat Allah teh? Rasulullah. Rasulullah khairul khalqi, sebaik-baik makhluk, kan umat lagi kuntum khairu ummati, arang teh sebaik-baik umat. Maka tatkala bapak sudah di sana kedudukan ruh bapak selalu membenarkan Allah dalam segala keadaan, di mana keur dosa tobat, di mana keur taat diakan dan ieu mangrupi karunia Allah, maka Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah di ayat 143, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna rasul 'alaikum syahida. Saur Allah nya kitu kami nyiptakeun aranjeun hei umat Muhammad ummatan wasatan, umat anu penengah, umat anu pilihan. Jadi bapak ibu teh umat anu pilihan, umat terbaik, supaya jadi saksi litakun syuhada, supaya jadi saksi bapak jeung ibu teh lain edel-edel keur supaya jadi saksi yen Nabi Nuh itu benar menyampaikan agama Allah, yen Nabi Ibrahim itu benar menyampaikan agama Allah, yen Nabi Isa itu benar menyampaikan agama Allah, yen Nabi Idris itu benar menyampaikan agama Allah, maka umat Muhammad yang akan menjawab itu. Dan semua perilaku umat manusia akan diangkat saksi bapak dan ibu semua sebagai umat Muhammad untuk membenarkan perilaku orang yang telah mengabdikan diri kepada Allah. Ya Allah, ya Allah. Lalu setelah bapak menjadi saksi untuk seluruh umat, maka wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida, dan jadilah Rasul menjadi saksi keadaan bapak semua. Mudah-mudahan dugikan ayat eta sadayana. Amin. Bihaqi la ilaha kumaha bageun sok duluikeun lamun dieserkeun ka jero mah. Dikir bapak, sholawat bapak, ngaji Quran bapak akan tersambung dalam latifatul qalbi. Di sini latifatul qalbi yaitu wilayah nur keadaman. Nur Adam yang ada di Adam itu min nuri habibika, dari nur kekasih engkau ya Allah. Siapa? Dari nur Muhammad. Tuluy bapak bakal marpai ka dieu kana latifatul ruh nyaeta di dieu teh wilayah Ibrahim Khalilullah jeung wilayah Nabi Nuh alaihi salam.
berarti bapak akan merasakan detak jantung ruh jiwa keikhlasan Nuh, ruh jantung keikhlasan Nabi Ibrahim di ruh bapak, sabab eta cahaya ma'rifatna ku nur wa tabaun nur, bapak mengikuti nur eta dzikrullah teh hirup dina qalbun bapak, dina ruh bapak. Berarti bapak tersambung bersama Nuh, bersama Ibrahim waktu di dunia, tersambung nanti juga di akhirat. Amin. Sabab menjaga tempat kepelakan. Malam yajro fi hadihi lam yahsud bil akhirati. Malam yajro fi dunya lam yahsud bil akhirati mangga. Lamun teu pelakan di dunia moal hasil engke, moal panen di akhirat. Lah pelakeun heula. Latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sirri, yaitu wilayah Nabi Musa alaihi salam. Bakal tersambung sareng ibu bapak asal teraskeun amalna dipirna. Amin. Tersambung lagi dengan latifatul hopi, latifatul hopi tersambung bersama Isa ruhullah. Amin. Isa Nabiullah, Isa Rasulullah, dan akhirnya berlabuh semua nur, karena dari nur min nuri Habibika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akan tersambung dalam latifatul ahfa, yaitu wilayah nur Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagus. Anta samsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Mana barangna? Teori nu namanya mah teori. Teori nah, barangna mana, sehingga bapak dan ibu ingin menjadi praktisi yang mempraktekkan itu yang diteorikan. Seueuran dikirna la ilaha aya ngalangkungan talqinul zikri, ditanamkan apa yang diucapkan dan yang diingatkan. Terakhir tos dirinya apa penak, insya Allah da ibu bapak tos penak di dunia dengan cahaya kebenaran bicara ku Nabi Nuh